Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Guru, mo antar paket. Napa? Berapa ini? 600, Pak. Paket apa ini yang 600 ini? Pak, aku pe Labubu itu. Apa ini Labubu-Labubu ini, Putri, 600 ini? Son dapa beli harga lo baras satu kali. Apa ini Labubu? Ini, oh. Eh, jangan buka. Apa ini? Ini suka isi madolo snack ini. 600 ini yang bagini? Iya. Mo boneka kacil ini yang 600 ini, son dapa bili baras ini. Astaga. Mama Putri. Hah? Paket apa ini yang kacil skali bagini so 600? Oh, itu boneka yang lagi viral. Oh, me viral-viral bagini, ana 600 pe kacil skali bagini, bawa gantungan lo kunci ini. Iyo, ko pe anak sandiri itu yang bapesan. Kenapa kamu so kase-kase tunju dia cara bapesan di online COD, COD bagini? Ih, tanya ke sana pa dia, bukan aku pol ya. Bukan bagitu. Aku ini so batangkis kamu pe COD, pol ini pol so pi Putri. So boloti mama dengan depe anak yang jaga ba COD. Flip it. Flip it. Flip it.